foco kuntahawa soroto. Tutko nai amna ishe esto meroma. Ahchigacho amna naharumenas amna furantan me marhanas amna marhaniras tu naharumeso fafa meso amna nayas maukun me marha amna niras olio me marha amna niras. Amai toho wai kom esto tan trompeta siau no ta indígena wai ma ta na istirmeni kona biaka ta loi ma mo ki furan taimo amna itash kato losha ni folin roma on ta indígena trompeta siaka Vashaka amna ni laswet kenye natu rowo yahsiyat como karaiwa como ta natmarha rowo cheu noshat como garimpeiro como madereiro como castanha eu imani como marha amna terra indígena wai yauno tutko yamahara chesom onwara marha o que sabes onha amna ni tahchasa poupança que samna banco ya una su poupança ya o dinheiro com caraiva com furantan ero wara chamara on chamota e to nas chamota cheu poupança ya nas furanta me ishir kitutko poupança me amna tahchas ilo amna hias amna ni hias amna di merasa ileus ta amna do me ni yasara chana como Ishe chehto como ife machon. Rean me kiruanye nas amna ya tut comer fala roma pero rean me amna oroto ni chama que es amna nacho que se makata y nato lo ni es amna oroto oni mishala mai taska to mishala no tut pertanya como rean me tut ko nai amna ya kiruan roma ishe sha amna to no wai Pero que amna wahkisanya enur komamnya amna manganya enfisu kacho onwana kisamna kacho amna onwanya mikasu jeuniso nyesha enu choka yakono ko onwara nai ato tutko nyeferwa amna mokiasu tutke feta chima akashi fufoko pero ina amna kiska pero ina amna nalias amna korokis amna nalias kanawayo eutofono pero ina tenía esta kamna fendegis asini como era Rean me kiruanye o que se ahno on trompeta se uno con hoy no como amna itash que se amna wara mak fendega hanas tu sumui fendega hanas amna koro que se boas plach que se amna ni des ahno wara mak fendega hanas rean me kiruanye o que se on amna itash kato ahno todo como wai como ta amna ta nyisa mos shena untuk ko ucam na mongko amtam na ato fumar mos na ana ta kala kahshi wahara tuna sita kahshi na amna kanawa ni shikasu ona no kena madeira yikoto tofo ta no kena madeira ya tofo ta castanha yefu okoro ho yefu kopiu yefu ta shirana sa amnya daizan ishi shahara shirata gonto chamota ahnoro na fazenda me mata nai karaiwa como na metro folin mes malar ko ito na itut ko yef ko mahali inat ke toro ero yeful amanyin hur ko mata krowon tur ko megani womet karaiwa ko
elonas kichipe ouya auya sa kiwa hanamia mugis Biyarma amna ishishnas yemshigatirgom yemshigirgom shahara. Erowa amna ishishnas tutkoyhtuf enatura.